Yem Samuel Badwam TV, Badwam Jumadie, so multimedia at 30. Nyamia ya dear. Yay, ora. Was it you on Quasso? On penny for you na yani summon so my dear. Sankan to Tiana and ye and ye knew her. It be mushas ye no more. 30 years on Quasso, Papa. Yeda say. Your client in na yeda mose. Some mamma swasania. Ye to be Timos yeda mose. Yarefo. Yeda mwase someone hwe ya sanga na bema bua mo ja to baby kura yeda mwase obia wodi akotene wo ye 30th anniversary mu no aseda ye wodi a ama abeso ye nso yeso yeda mwase anope so give us a we go ye wo faith e gidie tunya gidie di wuramu a ogidie no ebesa yare jide na say yare o anya duru no jide ade share duru no mo no na asa yare to ko ba bia jide ne da so dada no you are healed and e benada nti frɛ e benada bia won mo ba ene e bedi nkomo ya pomudin mo ti me wo Dr. Reverend Kankambodu na fe Dr. Kwakubuate and so e wa ha no pay ombeboa ye ye di nkomo me mamu akwa be e dia bokodi pastor de we are ojije dem kura ne de different level o de do be no be bre esi a o no research nko a o de be bro ya da mo se ti no be hwede mam me da se na mi shall so amen ohun so ayefe me da se a ami adom ye chia for ehwe adom prophetess anope ye chia obapa unkwaso unkwaso chia of mama so Wadaroma said the wedding can fit Homeopathic clinic. Fit Homeopathic clinic, dear Ayana, your titu your chronic diseases, your rare at any pedian match. Na your share one hour beba fit in ye in Crawford, Sebe on Yariano or dear Chinchini at Chebibre, na one no more Robibre. There are so many people on Bebano, Osha and Ro near dear or Manonoma. Na eno nso cause problem emani pedua no eno nti no anopei ye pese ye hwe bibifa eniyare ho nipa bibre ho no mo a they have problem with their eyes na Fit Homeopathic clinic eni a ye treat obi ohene bi ana ene aboa ya ma kumase ye nya branch e wo ho no no because na ohene no na ohuna de ye na me adom ne bade ne bai ana ene Mama ya asase okumase a yetumi akọ branch wo ho no no enu nti no ye ka kire obi biara o hwe yen obi biara o tie yen se o problem eye wani nko a ana se wani no unhuna de ye obi wo abo se onama se nsuo etan na ni so bo se na ni no e pro nsuo obi wo abo se ekeka no mre bia no otiti na ni no obi wo se ehyehye no sometimes obi wo se asa abosia egu na ni so ni nyina no eye problem a etumi ba eni so na ye kan chiro bia say there are so many causes of sa eni yare no obi wo ho no ma say dem make an eduro kra onum ni bebrebe no etumi the problem e the brain ni no obi wo kra nso eye na aduane die niane no bia wo se wonya eboama eni no etumi nya ahode no onyi sa aduane die no there are other diseases nso e ba ni pedua ni mu a etumi the problem ebre woni no bibi say diabetes for instance obi wo obinya diabetes on treat it and say on manage emma sugar level na enko obo say na affecting the optic nerves no na emma afei na ni no ohuna de ye to bo say me bia na ni no so ayi kusu asesebe ebo esiso ni nyina no say utu na mo de ba Fit Homeopathic clinic ya beboa na ya hwe say ni nyina no ebe free ho no mo obi wo ho no mo a say de make an pressure etumi be jana ni so ya free be glaucoma pressure e be jana ni so na obo say na e wiki ne optic nerves no afi amma entina wo enini so nyina no na e the problem e ba so ni nyina no Fit Homeopathic clinic e to nsa fro say problem no e ye wani nkwa na e ha wa ho adanse wo ho recently yakwaji award a yenya the best alternative eye treatment center of the year no no e di adanse say efa eni yare ho oba alternative side nkwa de a Fit Homeopathic clinic ye best etinu bibi biara efa wani no ho problem biara abo wani ne so obi wo wa se de make an ade no ben kura ohu ohwe ade ubonse na aye tutu e wona ni so no obi wo o drive anajo ubonse na light a e face ni nyina se rainbow
wo light no ni nyina indicate that there is a problem with the eyes. Sometimes I na uhia obi na sebe ohunu ade na obi na de ne nam na even wo hwa atade kura ehye nipa kro na se nye sebe nani na efra na ebi atade na ehye no kura nka onhye but because of nani na ehunu ade ni ntino ohunu hwe emma saade na ento eno ntina faith ya ba se bra na efa ani yare nko ade a ye ka edi adanse se oba ye behwe ni nyina afiri honom ama ni nyina akọ obi wo ha enya ani ni nko na ye hwe honom obi wo chronic migraine bia ne ti etumi dwa no dwa ona obi wo ha minim obi wo ha de ti ba e chense de sebe wabodam etumi sori na onenanam na okasakasa se uyo obi a wo that kind of problem na faith is a fabra because with this migraine there was so many causes obi wo eba obo nu akoso tinuro e won fichire na odi asom ni hwenim eno na wo ye no you are causing another problem to your health. Intino fabra faith na yehu the cause at the cry emma utino edwawa onum painkiller kra enko na bra na yintu ase emfiri honomo obi wo chronic ulcer odidi was say aduane wo wiase nyina yetuam enso doctor still are no ekro no de bia ye say wo honomo ni nyina ho adanse o faith a se obanko ade a ye beboa na ulcer na ama aduane bie wo wiase bia no yetua wo no o de ba faith nko a ye beboa atu ase ama fa number na yedi to dwa no frɛ yɛn na to anamom da number no ɛyɛ 0547 57 8494 ana sɛ 0540 710 940 0540 710 940. Amen call so for her now on to us Wadaroma. Asa ayina na doc can on say about 9.7% according to Ghana Health Services. 9.7% of all glaucoma cases are leading to blindness no. Or reverse any. Into who say when you know say doc neck all can oposa. Yes. Ensure betaso. Unkwa wana aiso hu musie. But unkwa no hu. Because ye shingra but onunkwa na ehu say nwura na ye hye no. Na ngusie na mani so. Na so na say ya to abo agu so. Say ye wo ya oposa pa. But hu sa ye ne fast. Because o tena ho as enya fra. It's irreversible. Ani bo ne nya wu a asa. Di sa bre na e ma o san sentwene no. No atumi ka no ba faith homeopathy. Na ya wo hye so. Ebe ma onura omfa nsoso obenom ama bibia e kama ntempa no afa ho adi na okọ baby kama afin so no ye kai obi bia say self care awareness no e koso self care awareness no e koso se eneye hygiene hands hygiene day yeah enra ha hands hygiene day yen say ya e dey posa e dey titi o share ni nua so na obeso de nisa to nisa ye e bia yin se free so a de banya asem ketwa nti we nyina ye neoma ye peke neoma ye chiche neoma so enu the faith homeopathic clinic is awareness nti ta hohoro nsa hand sanitizer no fa bi sha obotom because baby ansa ni bi free be chia na no se ni nyina ye hu anka won siada now the research for WHO na the one farm almost 70% of health workers and was at risk of bacterial transfer. Yes, someone was patients surgery hospital yes for 50% and so more wash so I say gloves into no so she gloves kwa na as a sanitizer no for sign use na maybe bia kama wan ko fo bi yare anko ofie also the ofie de ekoka yare fo ne de ho a ni nyina etime possible eno nti no faith homeopathic clinic you say I feel we self care awareness bra be chef de ni scan 36 nerve endings ni nyina ni yehu de ha no ni ntu ase na asema ye kan ni ya de asem papa bi di nani ne bae o emre na so na ye check no na fidie ni hu se ne be ma so akofom nti ye twa be ma duri na ka nti oba review no hey me ye den me di mani ne bae na me be ma so asa ko ye sa fidie ni twa ka nti no oba review na ye ma ne nuro no
o say ni yenyan na ni no bema na bema wo ni so ntimi so asore dia ni hwe bema ni yenyan na ni no so ho bi bema ho fa so de yema ni nti no o gyan na ni o say na bema be wuje na ni mfra nti wo so edien na ehia wo nipadua de ho a o pese o tena sema wo fa numbers no 0540 710 940 0540 710 940. Yo Santa Maria haya Abuya Junction. Santa Maria Abuya Junction. Kuma se monko ahinema kokobin 18 mu honoma. So otakwa dia ye wo Anaji police station che honoma. Na akofo eduafo nyanko Landry Managers Road e wo Poly Junction. Na se bogoso e na wo dia. Bogoso kuafo nyina ye detox amamo 50% discount. Takwa de kuma se bia wo Ghana bia wo kuani nko ade a by detoxify our system na pesticides ni weedicides ni fertilizers ado so ye video ebeba ya da mo ase na yitu ase enfama ya mishra mo e Faith Homeopathic Clinic na yete won mo kan fa number no na frɛ ebi e na wonyare kipi number no one day we nipa didi no mo da sori die ebi na ba bia yo ya na wa frɛ na fe woni mpenifo akasa admission Design and Technology Institute 2025-2026 admission on Timistro. Yemra, ya wo nipa bi wo fie a ye hu om so mo ye fechire sa na first ye ka no. Asa ade bi say ya hu anu wa fix it. Sa se wo de wo ye be ifo ni ade be ye ni abo nipa bi. Da du nya be ye. Se wonimu enti sa kra no, sa nipa no fa ne bra. Design and Technology Institute no mo manembe mo. Tu bon se ne da che adwuma ne kura no ya wo ye. Enti awofo ni about time obi a yentumi kana yemfa nkura no emra won mo kire eniema bi precision welding, fabrication, design innovation, graphic design, sound engineering, animation, photography, ne entrepreneurship ni nyina no won mo kire bi wo Design and Technology Institute enti yemfa ye ho ehim enimi ya nya hanko ano mo ye adwuma no ewiase aman ahodo bi wo ho so so a won mo ewo mo enti tumi kai na fa ho ekohyemu bi utimi frɛ 0541 693534 0541 693534 na bibi kire wadwe an woni mpanifo akasa MNC Group Global won mo ye adwumaku a won mo te minerals no food trading, gold export, real estate, logistics ni nyina won mo ye niema mfidie no enuane drinks no ni nyina won mo ekra won mo di bi ko nti ebi ana opese won mo adwuma 12 solid years ena won mo adwuma ewa man enwoche a Dubai ka ho US China timese sawodo ho ebo MNC Group Global onto sika enwuye nti yema bobo swei opese won mo ye adwuma dia ofre won na won mo kasa obeje oso yemfe no si ha yadofo yi ni abusua yi edi wa woda awrade aya de ye eja won kwaso osmo ma menwom no happy birthday enko ema happy 70th birthday enko ma Reverend Ejawusu wona da so no ye enu anana ye na woda no amfa mantem oluma yasem so wode be ba na ye nti no still month ni na ye ne dia 70 solid years awrade aya de na woni say no just a young o they say oh asaya young more nipa hia nipa mpo pa hia nipa mu say ma me ye adwuma wona brabom ti akokura asem bia ni na brabom ti Ejawusu onkwaso awrade mfa 30 nka ho say wa hit 100 nyame hirawo nyame nipa na onyo okese kwesi so be kese pa ye appreciate you ne ahomache sori 70 years o sori ahomache be preach ahomache no so nya phone no onu two ni nyina no ogina radio no so kasa eja wonkwaso happy birthday nkoma Loveless Baba Neza way free mami boats ene o mami na we show happy birthday erade nyo tire onye oba kokodrofo nyansafo nyini nyansemu ni ahodin mo happy birthday nko emma happy birthday nkoma Madam Beatrice Crampa oba pani won kwaso dodo no afre no anti akire o aguna suaduro 91
Ye. Wow. Nyamia ya die. We if you man no nana no ne abusua ni nyina. Anti ache 91. Ye. Radi mi apono mu ma osa. Wate. Na kwaso atena ho ma ye. Nyame hira no onye okese. Happy birthday nkoma Mrs. Gift Diodu. Mama Give Collection. Mama Give Collection e daso no. Omodo ododo ukunu papa bi. Mr. Andrew Skediodu eye judge wo. Nani jo ho papa. One mofra ni nyina. Ti ne wo ye no koso aye. Ye no sa boho sa ne ho ntue. Ani ye de wo pa bi ode be ma ti happy birthday. Happy birthday, and Ministry of Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs, call my Chief Director. Now why need the birthday? Wait, it is nabo. Until why need the birthday? No. Minister na birthday. Hey, none Yo, you know about that swallow. On call yen to a bandana. It's the Honorable Ahmed Ibrahim. And then birthday. Honorable won kwaso. And where they see I can see a body. Just any want to airtime no I don't know. See, wo ministry when in nara. Free top, a yawa so they call candy or wokuma or form munina multimedia bedroom because Oba has so on kwaso. Onyami shroud on your kese. Which is obey kesepa. Mo demodia yanyano. Munina ya dedicate show you the mamo. Radishra munyamo kese. Mididi afia amankwa tamaklo. Mambo atuma ya crowd de ahosepe dwumadie no to so cafe banwa ho era maami butu anope. Maami yentio yedase.